Salavor Langteng ahithi along Education cum Community Awareness amei padopon. Doctor Mongve Rongpi ahem kedam pen lam ki keklang ajok bangpho bangpho atum pen lamklar kachipipon. Rongkhang constituency arlo bang 323 abangphu abangphi atum BJP rat chari asong along chepa-okdun. Kardom, pini abirta thanbang pini neli Merina Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo tongsekot pen pini pherangke amei kepha lake kedamtang Phaikuni niphai 6 arni Nilip Chokihola asor bangpho bangphu atum Diphu rongsopi pen puthot hem kachedamji aphan akasiksak kedokok ajok Doctor Mongve Rongpi ahem humri damsi patebok damlo. Lapen Doctor Mongve Rongpi aning keme pen bangpho bangphu amen Hun Hanse, Borlangso arong amekar Raju Tisso, Chokihola Moikro arong amekar Reno Rengma, Robin Tisso lapen Robinson Tisso atum aphan tangka 4500 pi pajirdunlo. Bangso ajok social media along kepaklang lake political party along ale kacho-enji aphanlo puta akoi pipon. Lasi puthot pini pherangke amei kephapon along la bangpho bangphu atum pen lamklar chipisi labangso tangka 4500 pini penap angbong chevoi damphiji puta lamklar chipipon. Lapen labangso alam social media along kepaklang aputhak setame Sujit Timung aphan lamthe kejongpon pedo. Nilip pen Moses Teron, 365 News India. Kedamtang Doctor Mongve Rongpi along nelitum inut banghini jirpo pen humri damsi alangli along bhara kedorde pen ajok tangka 4500 tangka chevandet. Laso aputhak si alangli along along Facebook along tame lapen WhatsApp along tame lapusonsi alangli la-an an tangka pidunlo pu alam le kaningjedet ajoine nelitum Borlangso arong nelitum sitame ningduklo. Lasi labangso tangka nelitum chevan pen alangli hem kedam pen labangso tangka van pen alangliphan vote nangpiji lapen nangcherapdunji pu nelitum thangnat kachechak ave. Lasi non labangso ajoine si pini labangso press meet hang nangkoklo. Lasi halabangso arni alangli hem Doctor Mongve akehai ahem kehumri dam alangli sitame hakhi dolo. Lapen pini hakhi do nangji pusi, hakhi support do nangji pusi ladak arong gaonbura alangli kehai sitame non dolo. Lasi non kevangji ephrang along an ke labangso inong chijo lapen alanglitum bang photrok bang pensi nimunitlo. Ma alanglitum ticket nanghang pidunpo pu abangke alangli matha nangne. Lapen alanglitum kematha lo bas nelitum matha nangne. Lapen jakong horang kepidunji pu ta nelitum chechak thekthe. Lapen labangso along, labangso alam angthon along puthot Sujit Timung kehai sitame adak nangchejokdundetji aphansi alangliphan ta chiningrilo. Non kevangji an sitame kemesenji aphan lam meme, bidi meme chethan raprapji aphansi alangliphan ta chiningrilo. Lasi labangso alam pen ajok alangli adak nangchejokdunde asonte mesenji pusi neli ahin pen chiningrilo. Mongve Rongpi along dam, chetong dam, kedam. Alangli kehai Raju Rongpi dolo. Lapen nelitum ajirpo Robinson Tisso ta dolo. Lapen adunthu Rano Rengma alangli ta dolo. Lapen adunthu dolang Robin Tisso, Robinson Tisso le inutlo, Robin Tisso le inutlo. Pusi nelitum bangpho do, labangso arni nelitum tangka chehang dam ahut nelitum halaso arni kedam ke la bangpho atum henlo. No, lapen neli ta hakhi ason thakthak alanglitum pen hang dam rapet dolo, lasi labangso tangka 4500 ke nelitum ta puthot laso tangka nelitum ta chevoi thuphit. Lapen nelitum ke laso party along lason nangrap-unpo lapen party pen ticket nanghang pidunpo puke nelitum ke alangliphan chingki ta chingki ke lapen chak ta chak tekang thekthe. Lapen alangliphan nelitum ke labangso Diphu kedam arni sitame gari pondetlo, lasi asapso kasiksak dochetsi lasi labangso kechohang damji aphansi nangvor choklo. Lasi labangso atangka chohang dam pensi kevangpo pusi alangli photo ensinang pusi alangli nangpudun. Tame nelitum ke media ba Facebook along ke alangli pipe ma pu alamsi mathalo, sitame alangli ke labangso Facebook along pi pensi alangli ke chepindak-i dam, chepindak ason nangnaklo, lasi labangso Facebook along pipedetji aphan abangsi anuttin abangphutin sitame inut kethe keding keja along abang putangte kevor dam atum doji apot ta lason abang pipedetsi akeme apotlo. Lapen la-ansi neli lamthe ingtonkok. Pini Phaikuni niphai 17 arni adap porphai 11 apor malom pen Rongkhang MAC constituency angkang arlo Doloni Open Stage along BJP mass joining program ameipi kepadopon. Bangso mass joining amei along Congress, ASDC, CPIML asong pen bang 323 abangphu abangphi atum BJP rat chari asong along chepa-ok. BJP mass joining program ameipi lakha pho Rongkhang MAC constituency BJP Mondol Committee ameiphu Bimal Timung mei chariponsi mei along Rongkhang local MAC mate MP Horen Sing Bey, MP achor Changpi Kamini Senarpi, Nijang Karbi Anglong BJP ameiphu Radip Ronghang, Nijang Karbi Anglong BJP Mohila Morcha ameiphi Purnima Katharpi, BJP Nijang Karbi Anglong chunbang Ranjit Teron, BJP Rongkhang Mondol Mohila Morcha ameiphi Kareng Rongpharpi, Baithalangso LAMPS Chairman Robinson Teron atum chetongdun. Pini labangso amei along Nijang Karbi Anglong BJP ameiphu Radip Ronghang lam kaningjepon ke Congress asong along Gandhi ahemtun atum family politics keklem ason BJP asong along family politics ave. Labangso asong along ke akimi aban keduk keplang keplak ave puta than pachinipon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council kejapon Doctor Tuliram Ronghang kemangpon monsam thirthe tik ke kachingthur ahin paphrang un-e. Laso akemang atengsi kedamtang Phre chiklo niphai 4 arni song throk hele ke-ot asong atum aphan pangrumsi monsam alam don pachetokponlo pusi BJP ameiphu Radip Ronghang pen lamthe jaipon. Aluhi sarpo aman pen kachetongdun MP Horen Sing Bey kaningje ke kedamtang MP bangphu kilik ahut Rongkhang MAC constituency angkang polling station 30 pen opposition party aphan BJP vote kelong aphai kilik 500. Setame kedamtang MLA bangphu kilik ahut MP Horen Sing Bey kethom a-district karting nangkok ajok amena a-constituency angkang rat pen kachingki kachethan apor chelongledetlo. Labangso ajoine kedamtang MLA kilik ahut 3000 a-vote pensi opposition a-party aphan lead unchot. Setame non kevangji MAC bangphu kilik ahut ke 6000 kalite 7000 a-vote pen opposition a-party aphan lead unvekpo pu angthek chethekponlonglo pusi mei along lamthe jaipon. Dongkamukam pen Kelvin Terang, 365 News India. Phaikuni niphai 15 arni adap porphai 11 apor malom pen Salewar KSA aro atum pen chepatirpiponsi Salewar Langteng ahithi pathu aklam along Education cum Community Awareness amei kangnipon. Labangso amei along KSA Salewar aro ameiphu Mirlong Tisso ahin pensi mei chepahemphupon. Labangso amei along aluhi sarpo aman pen kachetongdun KSA Central Committee ameiphu Samson Teron, KSA kongchunbang Biswajyoti Teron, dunmeiphu Bisnu Teron, rap kongchunbang Ajai Rongchehon lapen Central Committee along klembangphu klembangphi atum, Nijang Karbi Anglong District Committee along klembangphu klembangphi atum, Volongkom Aji District Committee along klembangphu klembangphi atum lapen SGB, GB, lo thanbang atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Lapen labangso amei along koson pensi ilitum toklang ahin anatthu kepaphrangdun thekjima pu heihui alam chethan chimumpon. Havar Kehat pen Longbamon Rongphar, 365 News India.